tsob niag duaj no na, ntaus tsob duaj no tas yuav mam li kev na. Ua tawv loj loj coj mus rau xav hwb. Ntaus kom tau qhov loj, kom rho lawm puas lus ntawm. Txawm ua cas los nws yeej muaj qhov ces ua qhov loj kiag. Cov tooj koj yuav tso twg thiab cov tooj ntawd na? Xeeb tus chawj mas xeeb tus chawj. Nej cov txiag mas xeeb koj muab tus uas ntoo ko ne, tus koj coj tus ne tso tooj na. Muab txiav, muab maiv txiav, txiav tso tus. Muab txiav qhov pob caus ib, los yeej koj txiav qhov pob caus tau ib. Tso a. Tus no ces nce mus ub qaum tsev no yuav mus qaum tsev lawm na. Lub tsev no pob pob lawm na, ua zoo saib os. Lawv nej cov me nyuam khiav, lub tsev no pob dhau kuv tsis tau luag li os. Kuv tsis tau luag cov nce. Nqeeb xyaw puas tseg kiag. Ntxov li los yuav tseg pem no. Ib no ces nce puag saum tsev na, mus rhuav tsev lawm. Laj tab koj phav tib tias no ne. Es xav maj phav rau nram lawm no, koj txwj los koj txwj mus tsis laib ces mam phav ne. Ho muab phav tas ces koj txwj tsis los ces. Muab kom tsawb tiag tshem. Lub tsev pob pob tsis tau luag. Mas cab no nyab kau mas cab.